Beruntunglah kita, nasaba masih ada kesempatan yang diberikan Allah dengan masih mendengarkan panggilan Allah yang namanya azan. Berarti masih ada kesempatan menyambung diri kita dengan Sang Maha Pencipta. Kan makkoro, Pak? Betul tidak kira-kira? Iya. Magi, Pak? Nasaba iya ko maggamai tauwe, ya, iya ko maggamai tauwe, dua mi je tu sebenarnya isi pokokna. Ko maggamai tauwe, nomoro siddi, ipakanjaki assisumpungengnge ri Puang Allah Ta'ala, yang kedua ipakanjaki assisumpungengnge pada-padata tau lino. Betul tidak? Iya miro isana agamae, Pak, sebenarnya. Makanja assisumpungengnge ri Puang Allah Ta'ala, makanja to assisumpungengnge ri pada-padata tau lino. Nasaba iyana duae passalengnge mancaji saba natulolongeng boko-boko temmawari. Iya. Iyaro saba'na, Pak. Naweddikki lolongeng boko-boko temmawari. Setiap perintah-perintah Allah, iyaro napparentangngi Puang Allah Ta'ala, makkuragaki pigau'i sesuai batas kemampuan. Makkuragaki pigau'i sesuai batas kemampuan. Ya. Iyanatu pakkuragata, iyanatu narekeng Puangnge. Aga pakkuragata sisumbu ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Pertama, di saat kita mendengarkan panggilan Allah, pertanyaannya, ingat Allah atau tidak? Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, irghaman liman jahada wa kafar. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sitinaja sipatarakka tanra sukkurukeng marajata ri sese raja kuasanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, rigo engkanaki pada hadere ri bola malebbina Puang Allah Ta'ala di Masalla Ar-Rahman, Guru Buah, Lapalopo, dengan harapan mencari ridha dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga setiap amal ibadah kita diterima di sisinya, insya Allah. Salawat nennia mapassalama lao ri salebbirenna Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi nasere pammase nennia asalamakeng, minaz zulumati ilan nur. Jamaah maghrib, jamaah safari, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro idi tuo ri lebo'na tanae, pura irisseng maneng aleta makkeda de namungkin tuo batuki. Pasti engka matu nengka wettu naidapi riasengnge amatiang. Jadi utanai manekki, tissa maneng moga jate aleta me mate? Ha? Tissa maneng mo aleta ro me mate? De'pa? Masa de tisseng aleta me mate? Tissa ta? Yang kedua pakkutana, sedia maneng moki ga mate? Wong keto de nasedia? Ya. Iya garo ko de tersedia, dero tamate matu. Nah, kamakoro. Ya ko de tersedia, kira-kira de garo tamate ko de tersedia. Nah, makanya itanai sedia manemmuki ga mate. Sedia, insya Allah. Aga tapassadia? Bokong aga? Bokong temmawari. Aga iyaro bokong temmawari? Ha? Iman yang dipelihara baik. Gitu ya. Amalan yang harus diluruskan dan dibenarkan. Kemudian akhlak harus dijaga baik-baik sehingga menjadi amalan, amalan insya Allah inaro bokong temmawari. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi sediani ro mate? Meloni? Oke, ro monro persoalanna. Sedia mate, tapi depa namelo. Magi tatia? Mega ladde alasan. Tapi yang namanya kematian tak butuh alasan. Magi, Pak? Nasaba, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Ajjalenna umuru'na tassiddie rupa tau, de'na itambai, de'na ikurangi. Masalahnya, nasaba de'na itambai, de'na ikurangi, panna iyaro kira-kira iyaro aga-agae. Panna kira-kira. Dan itu adalah rahasia Tuhan. Makanya Bapak Ibu sekalian, iyaro idi tuo ri lebo'na tanae tu sukkuru maraja. Magai nasaba engka agama yappunnai, engka agama iyakini, engka ajaran agama yakkamalakeng. Untuk apa? Untuk lolongengi decenna lino, nennia decenna akhirat, insya Allah. Nah, yang jadi masalahnya adalah di saat kita mengatakan mencari kebaikan dunia, mencari kebaikan dunia, mencari kemuliaan dunia, Bapak Ibu sekalian. Makanya ada pesan Allah, "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah, wala tansa nasibaka minad dunya." Elona Puang Allah Ta'ala lellungi akhiratmu, aja mallupai linomu. Tapi pakkutanai, menurut idi pengamatatta, kega kira-kira maladde ilellung, lino atau akhirat? Hah? Kegae maladde ilellung, linoe atau akhirae? Kegae melo yang ujui? Kenriki monro? Ha. Nasaba iyaro yang ujui akhirat, nairisseng makkeda kokki esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, malampe allalengeng, de nairisseng makkeda genna ga bokong. Ya? Genna ga bokongnge. Iya okko linoe manessani magai. Ya, is'al. Iyako tabayangkan gare. Umur di atas 50 tahun, kira-kira depa tabaja mate ga? Ya. Apalagi ko ennenni pulona. Hah? Apalagi ko 70-ni. Hah? Kemakara. Nah, persoalannya adalah apa upaya kita di umur yang sudah ditetapkan Allah ini, karena ini adalah rahasianya, yang jelas, iya ko sitopponi umuru toa. Tangkalingai? Sitoppo umuru toa. Lasa tia sau. Toh? Modala cappu pajjampa cau. Kira-kira aga meni tajeng? Dah? Ini Bapak Ibu sekalian. Nah, di saat Allah, iyaro Puang Allah Ta'ala narimmupi kesempatan, ya. Aga salah siddi kesempatannya? Di saat kita masih mampu mendengar panggilan Allah melalui muazin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Berarti masih ada kesempatan untuk dapatkan kemuliaan Allah. Betul tidak? Beruntunglah kita masih mampu mendengar panggilan Allah. Salah satu untuk mendapatkan kemuliaan itu, minimal dulu menjawab lafaz itu, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tama si wettu. De' tabbali. Hah? Basi tau. Maka tama bawang. Nih. Kan begitu, Pak. Beruntunglah kita, nasaba masih ada kesempatan yang diberikan Allah dengan masih mendengarkan panggilan Allah yang namanya azan. Berarti masih ada kesempatan menyambung diri kita dengan Sang Maha Pencipta. Kan makkoro, Pak? Betul tidak kira-kira? Iya. Magi, Pak? Nasaba iya ko maggamai tauwe, iya ko maggamai tauwe, dua mi je tu sebenarnya isi pokokna. Ko maggamai tauwe, nomoro siddi, ipakanjaki assisumpungengnge ri Puang Allah Ta'ala, yang kedua, ipakanjaki assisumpungengnge pada-padata tau lino. Betul tidak? Iya miro isa'na agamae, Pak, sebenarnya. Makanja assisumpungengnge ri Puang Allah Ta'ala, makanja to assisumpungengnge ri pada-padata tau lino. Nasaba iyana duae passalengnge mancaji saba natulolongeng boko-boko temmawari. Iya. Iyaro saba'na, Pak. Naweddikki lolongeng boko-boko temmawari. Setiap perintah-perintah Allah, iyaro napparentangnge Puang Allah Ta'ala, makkuragaki pigau'i sesuai batas kemampuan. Makkuragaki pigau'i sesuai batas kemampuan. Ya. Iyanatu pakkuragata, iyanatu narekeng Puangnge. Aga pakkuragata sisumbu ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Pertama, di saat kita mendengarkan panggilan Allah, pertanyaannya, ingat Allah atau tidak? Kan dipanggil, berarti tahu yang memanggil. Pertanyaan kedua, pada saat dipanggil, pergi tidak? Pergi. Kan makkoro, kan makkoro. Pergi tidak? Di saat engkau pergi, kau menghadap sama siapa? Mau ketemu siapa? Kan makkoro. Kita pergi mau ketemu siapa, menghadap siapa, mendapatkan apa? Kan makkoniro, Pak. Jadi, ko misalna mangkalinga ka, Pak, tulao mala wae jenne, akkattana aga, me ipakanjaki ati, me ipakanjaki pikkiri, me ipaccingi ati siba pikkiri watakkale, meloki mangolo okko kaminang mapaccinge. Ini Bapak Ibu sekalian. Makanya termasuk iya melo ipake beribadah kega pakeang kaminang mapaccinge. De to nakkeda kaminang barue, kaminang mapaccinge. Ya, koreksi mo iyaro de. Jadi ko meloki massempajang, makkutana mukkiro ri aleta makkeda, "Oh, iyaro sulara upakewe, mapaccing mogaro? Ro'e tapakewe, mapaccing mogaro? Bajue tapakewe, mapaccing mogaro?" Iya. Kan makkoro, Pak? Iya. Iya. Ini tomatoa malebbi yang hadir. Untuk apa ini? Supaya hubungan kita kepada Allah, insya Allah, Pak, gampang tersambung. Magai, Nasaba ipassadia memetto ale mangolo ri sesena Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Iya, itu tomatoa malebbi engka hadir. Jadi makanya termasuk kalau dalam perjalanan ki itu, Bapak Ibu, makkulle-kulle ki terijagai iyaro pakeangnge aja nacarepa. Magai, nasaba engka wettu matu mesti yoloi, de nawedding yola bawang, de naipigau aga laleng nasisumpu Puangnge. Itu Bapak Ibu sekalian, walaupun dalam perjalanan jauh. Itu Bapak Ibu sekalian. Jadi makkuraga ki matteru. Untuk apa? Menyambung diri kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, yang kedua, kenapa kita harus menyambung diri kita dengan Allah? Nasaba iyaro sininna yapparelluangnge engka manengngi ko Puangnge. Teneke gare. Engka ro gaga de tapparelluangngi ko Puangnge? Ha? Atau engka tau de naparellu ko Puangnge? Ha? Jadi salah satu tujuan ibadah adalah mendekatkan diri kepada Allah supaya segala harapan-harapan kita dikabulkan atau dipenuhi, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoa malebbi engka hadir. Nah, tapi aja tabbali makkeda hais. Taku na massempajang na tarima koli muaje. De to nengka tangkalinga to makkoro. Ittaku je massempajang tarima koli mua. Berarti ko engka tau makkoro, Pak, sebenarnya demi nasadar. Toh? Masa mittana na beribadah tarima koli mui. Dega na berubah. Malolo terruga. Hah? Ka makkoro. Iya mopa garo baju SD na napake mancaji tomatoa. Nakkeda tarima koli mui. Kan tidak, Pak, toh? Iyaro ga dalle'na dega garo lalenna esso-essona. Dega na tasselle-selle dalle'na, natamba-tamba dalle'na, Bapak Ibu sekalian. Cuma terkadang engka tau tuo salah tangnga, salah kita. Magai, nasaba nyamenna tauwe melo nala nyameng. Betul tidak? Iya. Nyamenna tauwe melo nala nyameng. Sehingga aga napau, tu melo to pada tau. Nallupai alena makkeda, tau memenni. Toh? Dega nakua? Nyamenna tauwe melo nala nyameng, sehingga mompo ri pappeneddinna tu melo to pada tau. Nallupai alena makkeda, namo alena tau mato. Ya? Itu ya taruala takkeboroko, Pak. Makkeda biasa engka tau makkutana ko ya, kada, "Ustaz, engka amma kasi baca-baca wedding ibaca na tu pada toa tau?" Wah. Napusai to akkala sedding na iyaro makkutana tau. Nabaca-baca nakutanang, pekkono acarana nengka nabaca na pada toa tau. Baca-baca aga nupagguruangi na tau memenni. Tania baca-baca ipagguruangi tau makkewe, alena pa macca bacai matu makkeda iya ko nitai tappana ko cammingnge tau moga nita. Jadi pitangngi camming. Ha? Nissenni tu baca makkeda, "Oh, tau mukka je pale." Ka makkoro, Pak. Okkiro monro masalahna maderri tauwe. Nyamenna tauwe melo nala nyameng, nallupai pappenyamengngi pura iwarengngi ri Puang Allah Ta'ala makkadae, iyatu pappenyamengngi murasakangnge, wedding jaji tau tasengnge manyameng, justru iyaro tau mitaiki liwe panyametta mita nalena. Ulangi. Kemudian makkoro ya? Iya idi mite tau ero manyameng, nakkeda nyameppa yanu. Ya? Nyameppa yanu. Akhirna iyaro pappenedditta tarima sussa magai tu melo pada nyamenna yanu. Tapi ternyata iyaro tau yasengnge manyameng makko matoro pakkitana kuridi, be nyameppa yanu tau tuo. Ya. Justru iyaro tauwe makkeda idi makkeda manyameng, justru alena makkeda nyameng pa idi. Ini Bapak Ibu sekalian, magai nasaba tassiddie rupa tau pura iwerenni dalle totona. Iyako mutarima madecengi pappedalle'na pappenyamenna Puangnge, namo makkeda tauwe kasiasiki, tarima nyameng to isedding. Tapi ko de mutarima pappedalle pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, namo makkeda tau nyamekki, nasa tau linoe silino makkeda tau penyamenna, tau padecenna, tapi idi de tatarimai, de to nengka tanyameng-nyamengi. Betul tidak? Iya. Kan tabe, upasisambung-sambung mi caramaku ya, Pak, biasa manumo tu tangkalinga. Biasa tu engka tau gare ko macai yoko lakkainna. Aga napodangi lakkainna, nasai tata siba de maneng-maneng ko panyameng-nyamenga. Ittata nanasa siba de maneng ko muturu-turu ka. Bayangkan ya, Pak. Ittata nasibawa de nengka mupanyameng-nyamenga, apa engka aga-aga napucai. Engka ciddi aga-aga napupeddi, engka na aga-aga napelo ciddi, de niturusi. Sehingga onro caina kacimu-cimu. Ettata tanaseng siba, de maneng ko muturusi eloku. Beh. Itanai siagani ettata siba nakkeda 20 ni taung. Be, perrepa sibawa de nengka niturusi elona. Ha? De nakua? Perrepa siba, nullena palle tu makkeda ettata siba de nengka mupaturusi ka. Sisenna itanai, makkeda iyaro wettumu anak dara, hajji memang nuko geni pubaini, nakkeda de to, lakkaiku mo penre ka Mekka. Ih. Ayaseng. De gare nengka niturusi elona, napurani penre Mekka. Iyaro wettutta anak dara engka memang ga bolata, niga mabbolangi, nakkeda lakkaiku matobe. Purani yabbola naseng mopi de engka niturusi elona. Sisenna itanai makkeda engka ga anakta, nakkeda eppa. Leiyaga memekko. Makkuaro pa tauwe kolo lupa daratan. Lupa harapan hidupnya, bahwa hidup ini hanya sementara. Bersyukurlah kalau Allah masih kasih nikmat. Siaga toje yang nyameng-nyamengi, Pak. Manreki danna ipatta mata cedde-cedde mi. Hah? Cocokni de? Manreki danna ipatta mata cedde-cedde mi, nappa malunra. Coba gere. Cicangi sipiri tama. Manyameng-nyamengi ga? Jadi namo tu cedde mi, yako macca matokki akkalole manyameng to. Tapi namo mega ko de nerissa proses masussa to. Itu Bapak Ibu sekalian. Betul tidak? Iya. Tapi makkuaro, Pak, maromoki ke kita-kita temmatinro. Lunra panasa yanu manre iti siba coto. Iya. Iyaro tauwe sicoco. Coba negeri ko manrei. Sicoco ko ga? Malunra ga? Hah? Ini mata saja, Ustaz. Di sini. Jadi aja tamangimpuru ko mite deceng tauwe. Illau doakki tannapodo engka mato deceng napitaiki Puangnge, de napada deceng nalolo te, tapi nulle maloppo decengnge rasakangi na tauwe. Iya. Ya, wala takkeborokengngi Bapak Ibu sekalian. Selama perjalanan haji, ciddi paddoangakku kaminang maloppo. Oh, Puang, tannapodo malunra maneng makesi anre wanre. Apa iyaro yakkitaureng lepa. Nasaba irisseng, engka wettunna na de namelo tama. Magi, apa teriami? Malah lisu, Pak. Bayangkan 42 essona. Nanangka tau nappa kedua nita, mammulani kelle. Tellungasso, de'na. Namo melo nabukka ciatoni. Tapi de'. Tapi yasengnge paddoangeng Puang makkeda illauko warekko. Aja mubata. Iya. Alhamdulillah, Pak. Sukkuru maraja, Kak. 97 lao. 100 lisu. Eh? Jadi ku makkutani tu, nakkeda maga ustaz, nakkeda aja mutani ustaz, malunra maneng tu ku mutanai. Berarti itu sukkuru, natarima paddoangetta Puang Allah Ta'ala, nianynyameng pappedallena. Masih to kasi nyawaku mite maderri sibawaku, Pak. Pamanti, ai, ma, cia tama. Malasa ku tu. Nakkeda, ai, aga na je goka kutiai. Coba. Ini Bapak Ibu sekalian. Toma-toma lebih ke engka hadir. Makanya dalam hidup ini Bapak Ibu sekalian, Allah sudah mengatur. Bersyukurlah karena masih ada kesempatan diberikan Allah. Nikmatilah apa yang seharusnya dinikmati. Ini toma-toma lebih ke engka hadir. Itu yang pertama. Dekatkan dirimu kepada Sang Maha Pencipta. Jangan sekedar dibaca. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ibaca sa. Sininna pappuji ko manengi Puang Allah Ta'ala. Tapi sininna dareke engka maneng ko atitta. Hah? Mata sedih. Nabaca sa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sininna pappuji ko manengi Puangnge. Tapi sininna darekewe engka manengi tia peccu. Ar-Rahmanir Rahim, Maha Pengasih, Maha Penyayang. Tapi aga kualeta? Dereke lollo kekke, lollo sekke, lollo cecce buaja. Padahal meki pasisumbu aleta sibawa Puang Allah Ta'ala. Sininna pappedalle'na Puangnge nawarekki untuk apa? Mau dipakai dekat dengan Allah. Betul tidak? Mau dipakai dekat dengan Allah. Itu toma-toma lebih ke engka hadir. Nah, toma-toma lebih ke engka hadir. Perjalanan tim Armada Safari salat berjamaah, salah satunya adalah upaya mendekatkan diri kepada Allah dengan harapan setiap perjalanan ini kita dapatkan kemuliaan dan keberkahan. Itu Bapak Ibu sekalian. Magi Bapak Ibu, nasaba ternyata salah satu tempat paling enak berhubungan dengan Allah adalah masjid. Itu Bapak Ibu sekalian. Tapi ini juga terberat. Kenapa? Karena tidak semua orang paham tentang kaidah itu. Tomo-tomo lebih ke engka hadir jamaah safari, insya Allah dimuliakan Allah. Selanjutnya Bapak Ibu sekalian, hubungan kita kepada sesama. Dua hal ini, Pak. Oke, makanja'ni assisumpungengnge ri pada-padatta ri Puang Allah Ta'ala. Berupaya kita dengan maksimal menjalankan apa yang diperintahkan Allah. Ipigau manenni naparentangi Puangnge. Sampai yang terkecil pun kita sudah bisa memilah. Oh, ini wajib, ini sunnah, ini mubah, ini makruh. Sampai Bapak Ibu sekalian, Puang Allah Ta'ala pura natarokenni wettu-wettu malebbi'e. Wettu-wettu malebbi'e. Engka wettu malebbi esso-esso. Engka wettu malebbi minggu-minggu. Engka wettu esso uleng-uleng. Engka wettu esso taung-taung. Ini Bapak Ibu sekalian. Idi mani nonrui. Tapi yang paling pokok, lellungngi alebbirengnge iya macawe ri aleta. Lellungngi alebbirengnge macawe ri aleta. Aga malebbi ri aleta? Nomoro siddi, alebbirengnge aga narekko nadapiki parentana Puangnge, aringerraki masija. Iyaro nomoro siddi wettu kaminang malebbi, Pak. Narekko engkani pangollina Puangnge, aringerraki masija. Persoalan apakah tepat waktu awal atau tepat waktu pertengahan atau tepat waktu akhir? Ulangi, Pak, iye. Tepat waktu awal, tepat waktu pertengahan, tepat waktu akhir, termasuk tepat waktu di luar waktu. Kan tepat waktu mana mero de? Iya. Cocok ni ke pasalang. Tepat waktu di awal Waktu, tepat waktu di pertengahan. Apa de nulle mola awal waktu, maka lewatilah tepat waktu pertengahan. Tepat waktu menemmo je, Pak, cuma demi napada posisina, engka pammulang, engka tengah, engka paccappureng, engka to. Iya manana pigau, labe meni wettue. Magi napigau? Darurat. Darurat. Itu Bapak Ibu sekalian. Coba nih Bapak Ibu sekalian. Tomatoa malebbi engka hadir. Jadi agguruki ro, Pak, supaya aja namalampe assisalapahangetta. Intinya Bapak Ibu sekalian, setiap orang punya usaha masing-masing mendekatkan diri kepada Allah. Nah, yang kedua tadi, pakanjaki assisumpungengnge pada-padatta tau lino. Magai, nasaba okkoniro mancaji gonci sala siddinna asalamaketta. Iya. Tanaiki gare. Ibu, Pak, yako sibombeki baineta siesso siwenni. Hah? Kira-kira aga lunra'na? Hah? Aja jolo nacerita tau langi, Pak, iye. Yalai jolo kaminang mareppe'e. Aga bettuanna tu sisala? Hah? Aga bettuanna tu sibombe? Oh, maaf ini, Pak, siparingerrang tau, Pak, degato sukku ko agagae. Iya. Nah, ini teman-teman lebih ke hadir. Nah, di sisi lain, selanjutnya, magaro tasedding pappeneddita, ko punggawata yewa sisala. Hah? Punggawata yewa sisala. Aga daresi ukuro? Ya. Aga pappeneddita tasedding, narekko, oh, maaf, imam dengan makmum sibombe. Ya. Aga kira-kira taruntu wassele'na koro sempajatta? Kama karupa? Nah, selanjutnya, kira-kira magaro pappeneddita narekko sibombeki mabbeli bola, mabbagi-bagi beli bolata, na de talolongeng? Hah? Kamakkoro to? Anu cedde moji, Bapak Ibu sekalian. Tapi aga ipau nakkeda, atoga ja nanti mappakere-kere lei. Iya. Ada syaratnya, Bapak Ibu. Di sinilah kaidah hidup kita, tugas kita hanya mengatakan, iya ko pale engka na de nalai pattujutta. Salaimui, aja mo mewai ada, tapi aja mo bombei. Ya. Salaimui, aja mewai ada, tapi aja mubombei. Bettuanna ada, makkeda iya ko newano ada, acca tono mabbali. Tulle. Coba Bapak Ibu. Taseng ammani aleta cocok na de tamette, justru malah idi tottongi dosana. Ya. Walaupun kita tahu itu pahit, Pak. Makkedai Pak, ya, dan Pak Kelung, sakitnya tuh di sini. Sakitnya tuh di sini. Tapi tidak, Pak. Kenapa? Karena manusia itu hanya perantara hidup. Manusia hanya saluran rezeki bagi kita. Manusia hanya saluran amal. Manusia hanya saluran rezeki, manusia hanya saluran amal. Iya ko tasenni aleta tau kanja, aja lalo tappeja okko tau jae. Ya. Apa iya ku mappijaki ko tau jai tau kanjaki ga? Hah? Minimal ancaji tau kanjani. Iya. Nah, kede dejo melo mewe pau, Ustaz. Aja na mewe pau, tapi aja mubacciwi. Illau doangangi na mainge. Iya. Illau doangangi na mainge. Depa wewe pau, magai. Depa na iya rupa sappae. Mitauka ko wewe pau nancaji jami. Jadi malebbi mammekkoe. Tapi ko manessani me makanja, ubali makanja. Apa mawata to maderri engka tau mappancimi. Kan makkoro, Pak? Jadi makanya Bapak Ibu sekalian, kenapa kita harus demikian? Karena kita ingin mencari ketenangan hidup. Ya. Apa engka tu tau, Pak, terri melo metto mi sussaiki. Kan apa tu sasewani riolo? Engka tu tau tuo, iya pa namanyameng ko masussai tauwe. Hah? Ya memang tommi ro jama-jamanna, Pak. De to bisa kadang ketua to lipototori makkuaro. Ya. Apa iya saja teppu ya sanna iya simisa makkeda to makko iyaro. Ih, berarti makko metoro kapang totona. Mana ke mana silino to missangi tau. Ini Bapak Ibu sekalian. Makanya kita ini hanya berupaya menjadilah orang baik walaupun di saat kita susah. Ya. Tanaiki gare. Iya ko macipi-cipi dalle ta tulle moro mabessai. Hah? De tu takkeda iya je lagi masessai. Hah? Iya. Degaro tulle takkadae, sabbaraki, pada-pada muki kapang. Tapi engka toje to de nami mateppe. Tapi yang jelas intinya kita ini hanya berupaya menjadi orang baik. Apa itu? Memperbaiki hubungan silaturahmi. Ko meloki male sipa'na Puangnge manessa liwa watanna, Pak. Magai? Iya Puang Allah Ta'ala alena pancajiwi tauwe. Alena to marengngi dalle. We iya mato membangkang, iya to na de namelo pigau parenta. Iya garu Puangnge ko engka tau makkoro dero nalengngi dalle. Ha? De naro narengngi dalle. Maderri lalo, sala pakkitae. Justru iya de nassempajang, iya de nappuasa, iya risseng makalalleng. Maji na malomo dalle'na. Naidi engka mattongeng-tongengngi makkareso he, makkuraga matokki malempu, makkuraga matokki mabessa, maji na terri taccipi. De? Magi nakkoro, Pak? Sebenarnya karena kita hanya kurang sadar. Apa kurang sadarnya? Karena kadang kita tidak tahu batas hidup. Itu tommo-tommo lebih kengkada. Nabitta si yaccinrolai, Pak. Nabitta yaccinrolai luar biasa, Bapak Ibu sekalian. Magai nasaba ri wettu taccipina pakkalinoanna, engka tau millo tolong ri alena, de nengka nappitangngi sussana, Pak. Justru nalani pakeang modala'na, nabbageangngi, nabberengngi supaya aga? Iyaro tau mapparellue, iyaro tau mapparellue terpenuhi kebutuhannya. Ai liwe' pi watanna, Pak. Iya. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi makanya tommo-tommo lebih keng hadir. Nabi Muhammad ipeddikini, yakkada-kadaini, ipitennani, aga mi napau. Nillau doangemmi ri Puang Allah Ta'ala tennapodo, yako deple namelo mainga tomatoanna anakna pa. Yako tia anakna appona pa. Ini Bapak Ibu sekalian. Dan inilah yang terjadi di Taif sana, Bapak Ibu sekalian, di Tanah Suci. Semua jamaah haji menginginkan dia ke Taif. Kenapa? Ada kisah penting di situ. Orang-orang yang pernah menyakiti Nabi, semua jadi orang muslim taat. Itu Bapak Ibu sekalian. Karena apa? Karena doa Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Tomatoa malebbiki engka hadir. Jadi makanya Bapak Ibu, yang terberat dalam hidup ini sebenarnya mempergunakan kesempatan itu. Dijelaskan di Quran, "Wal asri," demi masa, demi waktu. "Innal insana lafi khusr." Majeppu sininna tau linoe macilaka maneng. Sininna tau linoe rogi maneng. Syara'na de narogi tauwe, kega? Nomoro siddi, makanja pateppe'e ri Puangnge. Salah siddinna, makkada, iya ko puraki nareng sussa Puangnge, engka tu nyameng monrinna. Ko puraki nareng acipireng Puangnge, engka asegenang monrinna. Ko puraki napaterri-terri Puangnge, engka matu nengka tu macawa cabberu-beru matu monrinna. Begitulah hidup berulang terproses, Bapak Ibu sekalian. De naweddiki petturennu ko pappedalle'na, pappenyamenna Puangnge, walaupun kita dalam keadaan susah. Itu Bapak Ibu sekalian. Kenapa? Karena ada ujungnya kenikmatan, kenikmatan, kenikmatan. Itu Bapak Ibu sekalian. Nah, ya apa norma dari ini? Nappaki siesso masessa, pada ko sitaunni. Sitaung manyameng nallupai. Kamu dari makoro de? Nasa sidena adele Puang. Nasa sidena jampangi ku Puangnge. Padahal tidak. Ini hanya ujian. Itu yang pertama. Yang kedua, tomatoa malebbiki engka hadir. Mesti taripasadar ale, makkada iyana to pura manyameng, passadia alemu masussa. Makko muki gero. Iya ko puraki nareng pappenyameng Puangnge, passadia aleta masussa. Itu yang kedua. Yang ketiga, iya ko mega dalle narekki Puangnge, aja lalo taddennuang makkeda mabiccu paccobana. Ya. Dena mungkin cedde paccobana, Pak, nasaba mega narekki. Iya ko ciaki mega paccobana, aja na mega tilau. Cedde na. Nah, temilu apa mega de? Itu Bapak Ibu sekalian. Karena itu mutlak, Pak, kehidupan. Iya. Pakanjaki teppe'ta. Yakini Allah Maha segalanya. Allah Maha tahu apa yang kita rasakan, apa yang kita butuhkan, dan apa yang paling pokok, pasti Allah tahu mana yang lebih dahulu kita dapatkan, Bapak Ibu sekalian. Tomatoa malebbiki engka hadir. Yang kedua, wa amilus salihah. Appedecekki je? Iya, appedecekki. Iya, sampai makkeda, kebaikan terkecil itu senyum. Kau makkoro? Senyum. Yulle to nagaje senyum ko mappakere-kerengi. Itu nasengi ustaz ya. Itu senyumnya de to namawatang, asal silempumi cedde timue, nagetta lo sampi pada-pada lebbana. Iya. Senyum indah itu. Tapi ya ko siwali mi taggetteng, namoni inge'na cedde. Senyum apa itu? Senyum tidak percaya. Ini Bapak Ibu sekalian. Nah, iya tiasengi mappedece, Pak, ingat. Allah yang memberi janji satu kebaikan dibalas 10 kebaikan. Ya. Iyanatu nakkeda Puangnge, sekecil apapun kebaikan yang engkau perbuat, tidak akan pernah sia-sia. Pasti nawale Puangnge. Jadi aja tacapai mabiccu'e. Aja tacapai cedde'e. Nasaba wedding jaji, iyaro cedde'e justru malah mabbarakka ri aleta natalolongeng malleppi-leppi. Ya. Aja to tabangga ladde ko megai. Wedding lalo iyatu mega, iyatu matu cappukiki. Magai, apa meloki yaseng yabbereng, na degaga pappeolana, mala arogiammi. Magi, Pak? De tona nahargaiki tauwe. Nacobi-cobi topi. Magani. Manessa tanrai. Itu Bapak Ibu sekalian. Intinya demikian. Pakanjaki ampe kedua, Pak. Bapak Ibu, karena ditakutkan dalam hidup ini, Bapak Ibu sekalian, ya sekammani alai tau kanja, ternyata di mata Allah kita bukan orang baik. Ya, ingat, Pak, Agama milik Allah. Ya. Ajaran agama dicontohkan Rasulullah. Kita ini hanya penganut. Setiap amalan yang kita lakukan belum tentu diterima. Cuma kita yakin apa yang kita lakukan pasti diterima. Makanya kita selalu bermohon, semoga, semoga amal kita diterima. Magi, Pak? Nasaba engka napau Puangnge. Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Engka tau naseng alena tau makanja teppe'na, mateppe sori monrena Puang Allah Ta'ala, tapi yassakarengngi ku Puangnge, wa ma hum bimu'minin. Tania ko tau mateppe. Magai? Fi qulubihim maradun, malasa ati, malase atinna, sala siddinna lasa atie kegae, lasa atie maborroe, melo yaseng, ha? Tia yaseng, melo yaseng, na dega yaseng. Ha? Ini Bapak Ibu sekalian, bahaya ya, lasa ati ya. Sampai tidak pernah tenang di dalam hatinya karena selalu mencari penghargaan, mencari kemuliaan. Padahal hidup ini kemuliaan tidak perlu dicari, tapi lakukanlah kebaikan, kebaikan, kebaikan akan mengangkat dirimu jadi orang mulia, Bapak Ibu sekalian. De ni passa tau pakalebbiki, Pak. De. Iya ko yale keda pokona, "In ahsantum ahsantum li anfusikum." Iya decengi je tu piko lisu metere alemu. Iya ko macca ko mappakalebbi, makko matutu tauwe. Walaupun yang namanya hidup, namo maga kanja'na tauwe, de tona mungkin mappoji maneng tau. Langi, namo pekko kanja'na tauwe, de tona mungkin mappoji maneng tauwe. Tapi namo pekko nuajana siddie tau, de tona mungkin mabbacci maneng. Magi, engka anggotana pada culena. Betul tidak? Nah, nissa sama ja sipa'na, tapi padai culewe. Terpaksa. Iyanaro sirangeng. Jadi makanya Bapak Ibu, persiapkanlah hidup ini, siapkan diri di balik nikmat yang diberikan Allah, persiapkan diri untuk diuji. Karena ujian itulah akan menguji iman kita, menguji amal kita, dan menguji segala keridhaan dan kerelaan kita di hadapan Allah, kerelaan kita kepada sesama manusia menjadi jalan untuk mendapatkan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini bernilai manfaat. Itu sengi ceramah, Pak, dega cappuna, de toga sukkuna, de tona mungkin sitojo pendapat maneng tau, de na mungkin, tergantung paringkalingae, aga kotakna mitai paccaramae. Makkuami ro, Pak. Tergantung otakna pikkiriki aga napo paccaramae. Kembali kepada diri kita masing-masing. Yakini, Pak, kita hanya disuruh berbuat baik. Karena itulah bekal hari esok kita menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga Allah meridai kita semua, lebih dan kurang dimuliakan. Allahumma arhamna bil Quran, Allahumma adkhil jannah bi syafaatil Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan setiap ceramah hati pun terasa tenang.